من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Вай берийн хеттаршна жоьпаш аьлла дарс шера дӀайолийна. Вай дуьххьарлера дарсангахь дийцар берийн корчу кхоллуш долу дуьххьара хаттар, иза и АллахӀ мила ву аьлла хаттар ду, тӀаккха цунна нийса жоп муха дала деза берийн дийцар вай. Таханлера вай дарсангахь вай дуьйцур ду оцу берийн корчу кхоллуш долу рогӀера долу хаттарна жоп муха дала деза. И хӀун хаттар ду цу берийн корчу кхоллуш дерг? هل شكل الله مثل الإنسان؟ АллахӀ адамах тера вуй иза, адам санна вуй и АллахӀ аьлла. И хаттар кхоллало цунна корчу, хӀунда аьлча вай дуьххьара йолу дарсангахь дийцира, ахь цу беран АллахӀ вовзийтар хила дийзаш ду Ӏилманца, хаарца. Декъа ахь аьлларг хьуна тӀехь керла доккхуш, ахь аьллачунах кхийта а ца кхийчаш, ахь дуьйцург хӀун ду а ца хууш, ахь дуьйцургий, шена хьагуш дергий, цу шинна юкъехь къастам бан а ца хууш. Иштта Дела вовзийтар дац вай дуьйцуш дерг. Делахь вай дуьйцург ду Ӏилманца, къастам бан а хууш, дӀадуьйцург кхийта а кхийчаш, шега хӀун боху а хууш. Декъа хьуна тӀехь керла дахар а доцуш, и АллахӀ вовзийтар муха хила деза дуьйцуш ду вай. ТӀаккха оцу берана корчу кхоллало, хьо АллахӀ шена вийца вула ма веллехьа, и АллахӀ реза ван вийш ду вай, АллахӀа мага ца дина яра, АллахӀ оьгӀазвур ву вайна бохуша, хьо и дийца волавелча, и АллахӀ иза адамах тера ву техьа и, я вац техьа иза, адам санна вуй иза олий, корчу хаттар кхоллало цу беран. Цунна жоп вай хӀокху дарсангахь дуьйцур ду, АллахӀе пурбанца. И дуьххьара и берийн корчу и хаттар кхолладелла, и хаттар хьоьга цо делча, ахь цунна муха жоп дала деза? لا, хӀан-хӀа, ليس مثلنا, вайх тера вац и АллахӀ. فالله ليس كمثله شيء. Ткъа АллахӀах тера цхьа а хӀумма дац. فهو الذي خلقني. И АллахӀ ву иза, со а кхоьллинарг, وخلقك, хьо а кхоьллинарг. وخلق كل الناس, мел долу адам кхоьллинарг а ву иза. خلق الأشجار, хьуна гуш долу дитташ кхоьллинарг ву иза. والأنهار, хьуна гуш долу, вайна догӀуш долу, татолаш, хиш кхоьллинарг ву иза. والبحار, иштта хӀордаш кхоьллинарг ву иза, мареш. وكل شيء, хӀора хӀума кхоьллинарг ву иза, في هذه الدنيا, хӀокху дуьнен чохь. هو مصدر القوة, цуьнгахь бу-кх берриг ницкъ. Берриг ницкъ бу-кх цуьнга. وإذا أراد شيئا, цу АллахӀан цхьаъ дан лиъча, цунна цхьаъ дан лиъча, قال للشيء, цо олу-кх, كن, оцу хӀумига хила олий, فيكون, тӀаккха и хӀума хуьлу. إن الله مختلف عن الإنسان. АллахӀ адамах тера вац иза, адам санна вац иза. فالإنسان, адам, لا يستطيع أن يخلق إنسانا. Адамиг ша санна долу адам кхолла ма ца ло. ولكن الله, делахь АллахӀ, يستطيع, ницкъ кхочуш ву-кх, ذلك, и адам кхолла. ويستطيع, иштта ницкъ кхочуш ву-кх АллахӀ, أن يفعل أي شيء يريده, шена лууш долу хӀума дан ницкъ кхочуш ву и АллахӀ. وحيث إنه لا أحد يستطيع رؤية الله في الحياة الدنيا. Цхьа а хӀокху дуьнен чохь стаг ма вац-кха и АллахӀа хӀокху дуьнен чохь ган ницкъ кхочуш, и АллахӀ ган йиш йолуш цхьа а вац. فلا أحد, цхьа а вац, يستطيع, ницкъ кхочуш, أن يصف شكله, и АллахӀ муха ву иза, муха ву иза, иза хуур долуш, и бакъволу и муха ву хуур долуш цхьа а вац. نحن لا نستطيع, вай ницкъ ца кхочу, أن ننظر, вай хьовса, إلى الله, АллахӀе, في كل بهائه ونوره. И АллахӀ хаза волу дела, цу АллахӀе нур долу дела, цу АллахӀе хазалле, цу АллахӀе нуре хьажа вай ницкъ ца кхочу. فقدرتنا, вай ницкъ, محدودة, доза долуш ду. Мел долу хӀума дан ца ло вайга хӀокху дуьнен чохь. نحن، ثم نطلب منه, и хӀума вай иштта дийцинчул тӀаьхьа вай цуьнга олу-кх тӀаккха цу берига: أن يذهب وينظر, дӀагӀол, до хьакхетта болу малх буй, оцунга, إلى أشعة الشمس دون أن يغمض عينيه, хьайн ши бӀаьрг дӀа а ца къовлуш, до хьакхетта болу малх гой хьуна, го. Оцу малхе хьажал хьо, хьайн хьажалой олий, цу берига олу вай тӀаккха. ونسأله, вай цуьнга юха цул тӀаьхьа хотту: هل تستطيع الاستمرار في النظر إلى الشمس؟ Хьо хьайн ши бӀаьрг дӀа а ца къовлуш, малхе хьуьйсуш, Ӏа лой хьо, олий хотту вай цуьнга. سيجيب, цо жоп ло, بالنفي, хӀан-хӀа, ца Ӏало со, сан ши бӀаьрг лаза болий, я иза чӀогӀа сирла бу иза, олий. فنقول, тӀаккха вай олу цуьнга: وهكذا الله, иштта АллахӀе хьажалур ма вац, иштта вай ницкъ кхочур ма дац хӀокху дуьнен чу АллахӀе хьовса. يا عزيزي, хӀай лераме верг, олий, и хьоста ахь и бер. النور, нур, الذي ينبعث من الله, АллахӀегара хьакхийчаш долу, АллахӀе хазалла, АллахӀегара долу нур, иза لا نستطيع أن نتحمله, вайга хӀокху дуьнен чохь, вайга ницкъ кхочур ма бац, и АллахӀе нур вайна гича, вайга и дӀадахьалур ма дац, вайга лалур ма дац иза кху дуьнен чохь. لكن, делахь а, عندما ندخل الجنة, вай ялсамани чу дахча, سنرى الله بإذنه تعالى, оцу АллахӀе пурбанца АллахӀ гур ву вайна, цо чӀагӀхур ду вай. قد يعترض الطفل هنا ويبدي عدم اقتناع قائلا. Хила тарло цхьацца хенахь бера, и деррига а ахь дуьйцург, иза тӀе ца лацалуш, и бер, и тӀе ца лацалуш, цунах ца кхийдаш, цхьацца дуьхьал хеттарш луш, цхьацца ахь аьллачун дуьхьал хӀунда ду и иштта бохуш, и шен и ахь мел дуьйцург, и тӀе ца лоцуш, и тӀелаца ца кхийдаш, иштта цхьа дуьхьал дуьйлуш санна, ган тарло хьуна цхьацца хенахь бер. Ша олуш: كيف ليس كمثله شيء؟ Цу АллахӀ, и АллахӀ санна хӀунда вац цхьа а, и АллахӀ вайх тера хӀунда вац бохуш. وهنا ينبغي إقناعه بهدوء فنقول. Иштта и бер ца кхийдаш, ахь дӀааьлларг цхьа тӀе ца лоцуш, цунах тӀаьхьа ца кхуьйсуш иза, юх-юха хеттар луш хьуна, хьуна дуьхьал хӀумаш дийца и дуьйладелча хьуна, ахь хӀун дан деза? Мохь ца хьийкхаш, моханаш ца еш, хаза меллаша кӀеда и цунна и дӀакхийта дан деза ахь юха. فنقول, вай олу тӀаккха иштта хьолехь бериг: إن عقولنا مهما كبرت وفهمت تبقى عقولا بشرية قاصرة. Вай хьекъалш мел чӀогӀа даккхий хилча, хьо мел чӀогӀа воккха хилча, хьуна мел дукха хӀумаш хаарх. Делахь а хьо адам ма ду хьо. Хьан хьекъал даиман хьайса хьекъал, даиман цхьа хӀума ца кхийчаш, цхьа хӀума ца хууш дус ма дус. Хьо мел воккха хиларх, хьан даиман цхьаъ хаа ма деза, цхьаъ Ӏама ма еза, цхьаъ йийша ма еза, хьо воккха хилар аьлла. Хьуна шадерг Ӏема ма ца Ӏема кху дуьнен чохь, цхьа хӀума ца хууш вус ма вус хьо олий, олу ахь цуьнга. تعلم, хьуна Ӏема, ما يشاء الله أن تعلمه, АллахӀан лиънарг Ӏема хьуна. وتجهل, хьуна ца Ӏема, ما سواه, оцу АллахӀан ца лиънарг ца Ӏема хьуна. Оцу АллахӀо Ӏамош ду хьуна Ӏемаш дерг а, оцу АллахӀо ца Ӏамийнарг а хьуна Ӏемаш дац. فمن المستحيل أن نتعلم كل شيء. Вай мел долу хӀума вайга Ӏамалур ма дац, вайга мел долу хӀума вайна хаалур ма дац. لأننا نبقى بشرا, хӀунда аьлча вай адамаш ма ду вай. ويقال له, иштта олу цуьнга: لو كان الله إنسانا مثلنا, вай санна иштта адам далхьара АллахӀ, вайх тера и АллахӀ валхьара, لمرض مثلنا, вай санна цомгуш хир вара иза? Вара дера. وأكل وشرب مثلنا, вай санна яа хӀума яа езара цунна, вай санна хи а мала дезара цо. ومات أيضا, вай санна леш а хила везара иза. مثل الناس الذين ماتوا, шаьш белла болу нах, иштта нах ма баллара, иштта вала везар ма вара АллахӀ а вайх тера валхьара. لكن الله, делахь АллахӀ, لا يمرض, иза цкъа а цомгуш хуьлуш вац, ولا يأكل, и цкъа а яа хӀума юуш вац, ولا يشرب, и цкъа а цхьа а хӀума молуш а вац иза, хи молуш вац иза, ولا يموت, цкъа а леш а вац и АллахӀ. فهو موجود دائما, даиман ву и АллахӀ, цкъа а дӀаволуш вац иза. وهو خالق السماوات والأرض, стигланаш а, латта а кхоьллинарг ву иза. وكل شيء في هذا الكون, хӀокху дуьнен чохь хьуна мел гуш долу хӀума дуй, и кхоьллинарг АллахӀ ву. لذلك, цундела, فالله ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. ويمكن أن نسأل الطفل, иштта вай хатта йиш ю цу берига: هل نستطيع أن نقول نحن البشر لشيء كن فيكون؟ Вай ала йиш юй цхьа хӀумиг, хӀинца, масалан, хьуна кхузахь тӀулг гой хьуна кхузахь? Ца го. ТӀаккха хӀинца хьоьга алалур дуй тӀулгиг хила хӀокху метте аьлча, и тӀулг хула а хуьлуш, и ницкъ кхочу хьан, и далой хьоьга аьлла, иштта хаттар дала йиш ю цунна. سيجيب الطفل, беро тӀаккха хьуна жоп лур ду: لا, хӀан-хӀа, соьга тӀулг балур ма бац, олий. وبذلك, цундела, نستنتج مع الطفل أن الله ليس بشرا مثلنا وإنما هو خالق عظيم. ТӀаккха хьоьга тӀулг балуш ца хилча, а АллахӀига тӀулг бан ма ло. ТӀаккха АллахӀ вайх тера ма вац делахь, иза массо а хӀума деш верг ву иза, иза ницкъ берг ву иза олий, иштта хаттар лой, кхета до ахь и бер. ونقول له, иштта вай олу-кх цуьнга: إن سمعنا محدود, вайна хезаш долу хӀумаш дуй, уьш мел долу хӀума хаза ма ца хеза вайна, вайна уллера дерг бен хеза ма ца хеза вайна. Дов дехьа дерг хезий хьуна? Ца хеза. Иза, масалан, цу берийн доттагӀа ву, я цу берийн шича ву, я кхиниг ду, я ненахоша, ненан, денан ю, хӀинца тхьайнех хьан шича, хӀинца мичахь ву иза? Ши чохь вуй, хӀинца цо до къамел хезий хьуна олий хотту ахь цуьнга. Цо ца хеза эр ду. فنحن لا نسمع إلا من مسافة معينة. Оккхуза хьуна юххехь волу, со санна хьуна юххе верг бен ма ца хеза хьуна. Ца хезий олий, олу ахь цуьнга. Цо ца хеза эр ду. ولو سمعنا كل شيء لتعبنا. Вай кху дуьнен чохь догий хьан шича, со, кхин верг, мел волу саг, 10 стаг, 15 стаг, 20 стаг, 30 стаг, 100 стаг, 1000 стаг, вайна ша верг хезаш хилча, вайга ладугӀур ма дацара, вай гӀаллур ма дара, вай хьерадовг ма дара, олу цо. وبصرنا, вайна гуш долу хӀума, хьуна хӀинца хьуна кхузахь гуш дерг дуй, ду. Иза محدود, иза мел долу хӀума гуш ма вац хьо хьайн шина бӀаьргицани. فنحن لا نرى إلا من مسافة محدودة. Кхуза хьуна уллера дерг бен хьуна ган ма ца го, мел долу хӀума гой хьуна, ца го. فنحن لا نستطيع أن نرى ما وراء الحائط مثلا. ХӀинца дӀо дехьа чу неӀ дӀакъевлина юй, ю, цу чуьра хӀумаш гой хьуна, цо хьоьга ца го эр ду. وكما أن سمعنا محدود, вайна генара дерг ца хезаш хилча, وبصرنا محدود, вайна генара долу хӀума гуш ца хилча, لا يستطيع إدراك كل شيء, мел долу хӀума дуй вайна хаа йиш ма яц. Вайна мел долу хӀума вайна хаа йиш ма яц. فهو لا يدرك كل شيء. Мел долу хӀума вайна хаа ма ца ло. إن عقل الإنسان محدود. Мел хьан хьекъал дуй хьан корта чу, иза ша долу хӀума тӀаьхьакхуьуш хьекъал ма дац хьан. АллахӀа ша долу хӀума ма ца хаийтина вайна. فمنذ أن خلق الله تعالى البشرية, адам АллахӀа кхоьллинчу дуьйна дахь, وإلى يومنا, вай хӀокху ден чу кхаччалц, هذا لا تزال مساحة المجهول أكبر بكثير من مساحة المعلوم. Вайна дукха хӀума хаа ма ца хаьа, вайна хууш долу хӀумаш дуй, царел дуккха а вайна хаа ца хууш ма ду вайна кху дуьнен чохь а иштта кхидолу мел долу хӀума. فالروح التي توجد في جسم الإنسان. ХӀинца хьан дегӀа чохь долу, хьан са дуй, хьан дегӀа чохь долу. Хьан дегӀа чохь доллушехь, مثلا، مع أنها قريبة منا, хьуна улле ма дуй иза, хьан дегӀа чохь дуй иза, ду. И хьан дегӀа чохь доллушехь, и улле доллушехь, إلا أننا لا نستطيع تخيلها ومعرفة حقيقتها. И муха ду иза, и хьан са муха ду, иза иштта ду аьлла, хаьий хьуна и муха ду, ца хаьа, вайна АллахӀа ца хаийтина и хӀума. Вайна улле доллушехь, вайн чохь и доллушехь. فإذا كان هذا في أمر منا وبنا, иза вайца долу хӀума и доллушехь и са, вайх лаьцна и са доллушехь, вайна ца хууш хилча и хӀун ду, فكيف بما هو خارج عنا, и са а доцуш дӀо генара долу хӀума мича хаалур ду вайна? Вайн дегӀа чохь долу вай са дуй, иза муха ду, иза иштта ду, иштта куц долуш ду иза, я муха ду иза? Хьан дийцахьа хьайца хьайн дегӀа чохь долу са муха ду аьлла хаьттича, цо шена ца хаьа эр ду. Ткъа хьуна хьайн дегӀа чохь долу са а ца хууш долу хьуна, ткъа АллахӀ вай санна, АллахӀ муха ву хьуна мичара хуур ду? Цундела АллахӀ вайх тера ма вац иза аьлла, иштта кхета а до хьан и бер. وعليه فإن عقل الإنسان ما دام محدودا فهو لا يستطيع أن يدرك ذات الله. АллахӀ иштта вай, АллахӀа вай корта чу долу хьекъал, мел долу хӀума ца хууш, дукха хӀума ца хууш, мел долу хӀума ца Ӏемаш, АллахӀ иштта дина долуш, гӀийла долуш, вай хьекъал дина хилча, тӀаккха АллахӀ ша муха бохуш долу, и муха ву и АллахӀ бохуш долу хӀума, иза муха хаалур ду вайна олий кхета до хьан и бер. وبالتالي فإن الحديث عن شكل الله لا يكون بالتصور ولا العقل ولا الوهم. Юха цу тӀедоьхна АллахӀ муха ву иза аьлла долу хӀума вай дийца йиш а ма яц, и муха ву и бохуш. Цунна юьхь муха ю бохуш вай дийца йиш яц вай. ХӀунда аьлча вайн, вай хьекъалиг сурт хӀотталур дац цу хӀуманна. Вайна АллахӀ ца делла иштта хьекъалш. Вайна АллахӀ ца хаийтина и хӀумаш. بل يكون بالشرع وحده. Муххале а вай бусулба динехь, вайна мегачу агӀор, цу бусулба дино тоьхна долу дозанаш царний, вайна Къуръан чохь АллахӀа ша иштта ву аьлий, тӀаккха иштта ву ала деза вай. Ну, и муха ву иза бохуш долу хӀума дийца йиш яц вай аьлла, иштта тӀаьххьара и тӀеэр ду оцу адамиг. Ша долу хӀума, АллахӀах лаьцна долу хӀума Къуръан чохь хьовса деза вай аьлла. Иштта а Къуръан чохь АллахӀа хӀун боху? أستعيذ بالله، ليس كمثله شيء. Оцу АллахӀах тера цхьа а хӀума дац боху АллахӀа. وهو السميع البصير. Иза мел долу хӀума хезаш ву, и гуш ву, вай шиъ а хезаш ву цунна, вай шиъ а гуш ву цунна олий. وبناء عليه, цундела, فإن الله ليس مثلنا, вайх тера ма вац АллахӀ, ولا مثل أي شيء, цхьанна хӀумах тера вац АллахӀ. وهذا يدل, и вайх тера ца хилча, и хӀун бохург ду тӀаккха? على عظمة الله, иза АллахӀан ницкъ чӀогӀа хилар, и АллахӀ сийлахь хилар ду-кх иза. الذي يجب علينا أن نحبه, вайна и цундела дукха веза везаш ву иза. ونرجوه, даиман цуьнга сатийса дезаш ду вай. ونخشاه, даиман АллахӀах кхера дезаш ду вай. АллахӀ дукха веза везаш, АллахӀе деха дезаш, АллахӀах кхера везаш, хӀунда аьлча и чӀогӀа ницкъ болуш волу дела, вай санна гӀийла воцу дела, вай санна лазавеш и воцу дела, вай санна яа хӀума юуш, вай санна хи молуш, вай санна гӀеллуш, вай санна дӀавуш, вай санна самаволуш, вай санна садоӀуш, иштта и воцу дела. Цундела и дукха веза веза, цунах кхера а деза, цуьнга деха а деза мел долу хӀума. وهذه العظمة تتجلى بأن رؤيته في الجنة هي أعظم نعيم الجنة على الإطلاق. Цундела и АллахӀ вайна маца гур ву хаьий хьуна, вай ялсамани чу ма дахханехь, хӀокху дуьнен чу цу АллахӀа бохург деш, цу АллахӀах кхийраш, цу АллахӀе доьхуш мел долу хӀума, и АллахӀ дукха везаш волуш, и АллахӀ оьгӀаз ца вохуьйтуш, и АллахӀ реза а веш, вай кху дуьнен чу дала а делла АллахӀ волчу дӀадоьлху, тӀаккха вайна АллахӀ ялсамани чу а дахийтина, тӀаккха гур ву вайна и АллахӀ, аьлла, иштта тӀаьххьара тӀечӀагӀхош дӀадерзор ду. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.